Үтүө күннэн эфирга Саха сирэ информационный биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Бүгүн Билии күнэ саҥа үөрэх дьылыгар өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 14 тыһыынчаттан тахса оҕо маҥнайгы кылааска барда. Онтон 11 кылааһы 9 тыһыынчаттан тахса оҕо бүтэриэ. Тааттаҕа быйылгы от былаана 32 тыһыынча 662 тоннаҕа тэҥнэһэр, от ыйын 28 күннээҕи туругунан былаан 62 бырыһыана туолбут. Билигин үгүс ыал тэлгэһэтигэр балаҕан туттар буолла Сунтаарга Хэнтэл, Ираскумовтар балаҕаннарын кытта Экуновтар олоҥхо балаҕанын арыйбыттара. Ааспыт суукка иһигэр Мирнэй, Өлүөхүмэ, Өлөөн оройуоннарыгар үс ойуур баһаарын умуруордулар. Кэтээн көрөөһүн түмүгэр Алтаҥаар Гаайыанньаах сиргэ Бүлүү Орто Халыма оройуонугар икки баһаары буллулар. Бүгүҥҥү күн туругунан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 15 тыһыынчаттан тахса Гаайыанньаах сиргэ 22 баһаар күөдьүйэр. Бүгүн Билии күнэ саҥа үөрэх дьылыгар өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 14 тыһыынчаттан тахса оҕо маҥнайгы кылааска барда. Онтон 11 кылааһы 9 тыһыынчаттан тахса оҕо бүтэриэ. Быйылгы сылга 628 оскуолаҕа өрөмүөлэтэ түмүктэннэ, саҥа үөрэх дьылыгар уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук, контрольнай үлэни толоруу болдьохтонуу, хас биирдии предметка бэрэбиэркэлиир лабораторнай үлэ 10%. Маны тэҥэ бэһис-сэттис кылаас оҕолоро обществознание предметин оннугар «История нашего края» курсу үөрэтиэхтэрэ. Итиэннэ дьиэтээҥҥи үлэҕэ, нэдиэлэтээҥҥи уроктарга нуорма киириэ. Саха политехническай лицей коллективыгар бүгүн умнуллубат күнүүннэ. Ол курдук эбии корпус үрүлэхтик арыллан, Ил Дархан эҕэрдэлээтэ уонна үөрэнээччилэр сайдалларыгар бигэ тирэх ууруллубутун эттэ. Сайсары уокуругар оскуола 1978 сылга оҥоһуллан, 1600 кэриҥэ үөрэнээччи билиини сомсон кыараҕас этэ. Ол иһин эбии тутууну ыытан, билигин оскуола 5000 квадрат метрэннэн кэҥээтэ. Манна аныгы ирдэбиллэргэ хоруйдуур кабинеттар, саалалар, лабораториялар, планетарий оҥоһулунна. Аҕыс класстар тэриллэн, оҕолору араас идэҕэ туһаайыы күүһүрүөҕэ, чуолаан техническэй, инженернэй үөрэхтээһин дириҥэ. Бу саҥа здание кластердар основнойдар. Бу судостроительство кластеры былырыын 12 оҕо дьарыктаммыта. Уонна оттон сертификатын ылбыттары быйыл эмиэ хаҥа набор буолуохтаах. Уонна миэхэ булан авиамоделирование куруһуок үлэлиир. Онтон эмиэ оҕолор судостроительство судомоделирование эмиэ кэлиэхтээхтэр. Онтон быйыл хаас март ыйга ол чэрчитинэн күрэхтэһии буолбута Благовещенскайга региональнай Дальний Восток киэнэ. Онно баран кыттыбыппыт. Теорияҕа үчүгэй этибит, ото бу суднолар бу судноларынан күрэхтэспиппит. Онтон Ньурба улууһун бары оскуолаларыгар быйыл маҥнайгы кылааска уопсайа 333 оҕо киирдэ. Онтон быйыл оскуола бүтэрээччи ахсаана 271 оҕоҕо тэҥнэстэ. Ааспыт үөрэх дьылын выпускниктара 95 бырыһыаннара үрдүк үөрэххэ киирбитэ бэлиэтэннэ. Бу үөрэх хаачыстата тупсан иһэрин мэктиэлиир. Маны сэргэ педагогическай кадрдары өйөөһүҥҥэ ураты болҕомто ууруллар. Ол курдук быйыл эбии саҥа 10 эдэр үлэһит бу үөрэх дьылыттан үлэтин саҕалыа. Оскуолаларга тус хайысхалары сайыннарыы кэҥиир. Ол курдук Маар орто оскуолатыгар урбаанньыттар класстара арыллыа. Маны сэргэ Дьаархаҥҥа МЧС кылааһа арыллан үлэлиэ. Маны сэргэ федеральнай программанан Акана орто оскуолатыгар улахан өрөмүөн ыытылынна. Итиэннэ улуус үбүлээһининэн барыта аҕыс үөрэх тэрилтэтигэр өрөмүөн үлэтэ барда. Ордук уустук туруктаах эргэ оскуолаларга өрөмүөн үлэтэ өссө да бара турар. Ону таһынан биһиги эмиэ этэбин улууспут баһылыга уонна биһиги депутаттарбыт өйөөннөр быйыл аҕыс үөрэх эйгэтигэр тэрилтэлэргэ өрөмүөн бара турар. Ол эбэтэр хаамай улахан суммалаах өрөмүөннэр Убайаан орто оскуолата уонна Өҥөлдьөс орто оскуолата буолаллар. То Убайаан орто оскуолата кимиэхэ да кистэл буолбатах, үрдээх ыарахан туруктаах. Ону диэбэккэбит биһиги төрөппүттэрбит, учууталларбыт үлэлии-хамныы дьыллартан үөрэбит. Ону улууспут салалтата туох баар депутаттарбыт өйөөннөр үп-харчы көрөн быйыл эмиэ өрөмүөнэ бүтэрэ күүтүллэр. Оттон сүрүн үлэтэ бу Убайааҥҥа уонна Өҥөлдьөҕө ититии үлэтигэр болҕомто ууруллуоҕа уонна Убайаан киэнигэр косметическай өрөмүөн көрүллүөхтэрэ. Киин куорат 33 нүөмэрдээх оскуолатын стенэтин сахаттан маҥнайгы лүөччүк Василий Кузьмин мурала киэргэттэ. Уруһуйу «Мечтая о небе» диэн сүрэхтээтилэр. Бу дьүһүйүү гражданскай авиация 100 сылыгар анаан олоххо киирдэ. Манна кырачаан уол оҕо былыттары көрөн турар, аттыгар номнуо улааппыт Василий Ильич турарын уруһуйдаабыттар. Арт-эбийиэк арыллыытыгар уокурук общественноһа, оскуола үөрэнээччилэр муһуннулар. Бу мурал оскуола оҕолорун бэйэлэрин кыахтарыгар бигэлэрин, баҕа санааларын толороллоругар төһүү буолуо. Кинилэр ыра санааларын толороллоругар көмөлөһүү дии саныыбыт. Кинилэр бу Валерий Ильич кыра эрдэҕиттэн, оҕо сааһыттан пилот буолуон баҕарбыта. Төһө да ыарахан ыараханын иһин ол кэмҥэ. Онтон саха норуотугар бастакы пилот буолла. Кини бэйэтин баҕа санаатын, ыра санаатын толорон улахан киһи буолан сылдьар. Саха сирин биир бастыҥ киһитэ буолла. Онон үүнэн эрэ көлүөнэҕэ, эдэр ыччаттарга, оҕолорго ыҥырыы диэххэ сөп. Эһиги туруоруммут сыалгытын толоруоххут. Хайа да балаһыанньаҕа үлэлээҥ, хамсаан, уонна дьулуһун диэн. Арассыыйаҕа Арассыыйаны саҥаттан арыйбыт диэн устудьуоннар экспедицияларын киэҥ программата салҕанар. Кини сыала ыччаты стратегическай ыҥырыыга уонна култуураҕа сыһыаннаах көҕүлээһиннэри өйөөһүн. Быйыл бу экспедиция Саха сиригэр эмиэ ыытыллар. Айаҥҥа Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет филологическай факультетын 11 устудьуона аттанна. Сэттэ күн устата Покровскай, Сиинскэй оскуолаларын, Өлүөнэ очуостарын уонна Иланка сэлиэнньэтин кэрийиэхтэрэ. Бырайыак Үрдүкү экэниэмикэ оскуолатын, Арассыыйа кыах дойдута президент платформатын уонна Росмолодежь айантан ордук программатын кытта бииргэ оҥоһуллар. Тааттаҕа быйылгы от былаана 32 662 тоннаҕа тэҥнэһэр, от ыйын 28 күнээҕи туругунан былаан 62 бырыһыана туолбут. Победа хаһаайыстыба бүгүннэргэ сенаж үлэтигэр сылдьар. Үлэни Прасковья Татаринова билистэ. Дьохсоҕон Хаастааҕар тимир көлөлөр тигинэччи үлэлии сылдьаллар. Биригээдэ алта үлэһиттээх, икки охсор, биир мунньар, биир урулуоннуур, биир тиэйэр Беларусь трактордаах. Быйыл бурдук үүнүүтэ үчүгэй диэн биригэдьиир Егор Никонов санаатын үллэһиннэ. Биир оттуур хибби хааллата. Наммарова бартын уолаабыт. Аттак барыһылакка барыахтаахпыт. Онтукпут төһөрү биэрэ. Оттоотоххутуна хайдаҕый былааҥҥыт туолар дуу? Маа уустук аабах да туолара. Эһиэнэ 600 диэн этэ да? 600 оҕолбут киһи диэн баан алааты бүттаҕына уустук буолаар энди. Пока 300 түгэ тонналаахпыт отунан. Тэһин чинашпыт өлбөх. Аттак 300 курдук оҕоппут 375 устугадар. Манна 300 түгэ буолан эрэр эми. Ынах сүөһүнү аҥардас отунан эрэ буолбакка, эбии аһаттахха туруга тупсар, өлгөм үүтү да биэрэр. Быйыл от үүнүүтэ мөлтөх дьылыгар победаларга сенаж күнү-дьылы уһатан абырал буолуохтаах. Рулоннары тиэйэн аҕаллылар эрэ, Федот Сивцев кичэллээхтик салапаанынан бүрүйэн иһэр. Этэҥҥэ барда үчүгэй үлэ. Моһуоҕурбатахпытына. Тиэхиньикэлэрбит ол эгэрэннэр моһуораллар поддержкалыы. Хабаарка, пошивин тохтор хайыыта элбэх. Төһө элбэх хос эрийэҕин ити? Бу икки хос эрийэбин. Тугуйум 11, 12 урулуҥҥа тиийэр биир халапаан. Улуус баһылыга Айаал Бурцев уонна тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччыта Гаврил Кычкин кэлэн биригээдэ үлэтин иҥэн-тоҥон билистилэр, үлэһиттэр санааларын иһиттилэр. Таатта улууһугар буллана от үүнүүтэ бу эппитим курдук араастаах. Холобур Харалда, Андайама өттүтүгэр оттоон бүтэрдилэр. Кыһыны туоруур, кыстыгы туоруур отторун булуннулар. Отоҕурсанан булааны Таатта улууһугар быйыл күн-дьыл бу оттон сайыҥҥыга бэт ардахтаах этэ. Эбин күммүт туран биэрдэ, онон кыстыыр оппутун булунахтаахпыт диэн онтон туохтаахпыт, эрэллээхпит. Үлэһиттэр даҕаны бээлэрэ ханааларыттан туох үчүгэй. Бу курдук ходуһа хоһууттара, тимир көлөнү муоһалааччылар күнү-дьылы былдьаһа, үлүмнэһэ, үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Прасковья Татаринова, Саха телевидениете, Таатта. Билигин үгүс сыл тэлгэһэтигэр балаҕан туттар буолла, Сунтаарга Хендел, Рыскумовтар балаҕаннарын кытта Эконовтар олоҥхо балаҕанын арыйбыттара. Ону кытта Хомустаах түөлбэтигэр Чемпусовтар балаҕан туттан тэлгэһэлэрин сибэккинэн симээн биһиги корреспондеммытын көрүстүлэр. Дьиэ тэлгэһэтин кэрэннэн химээтэххэ, кэрэннэн киэргэттэххэ, кини хайдах эрэ эйиэхэ махтанан ураты астык дуоһуйууну бэлэхтиир. Бүгүн биһиги Сунтаар нэһилиэгэр икки ымыы чыычах таптаһар сүрэхтэри туоһулуур дьаралыктаах Чомпосовтар дьиэ кэргэттигэр киирдибит. Үтүө күннэн! Сахалыы тыыннаах олбуору арыйааккын кытары сибэкки сыта дыргыйар кэрэ көстүү эйигин угуйар. Софья Артем Чомпосовтар Сунтаар нэһилиэгин дьоһун мааны ыаллара тэлгэһэлэригэр хаха балаҕанын туттан, ытык мааны ыалдьыттарын сахалыы сиэринэн-туомунан көрсөллөр. Былырын хаалааппыт табаарыһым Халыма Хипсов Гоша диэн уола манна кэлэн Хылаабалын иккиэрэ буолан оҥорбуппут. Быйыл ис өттүн оҥордум. Көҥдөөн, былырын көҥдөөн оҥордам. Уонна балаҕан эргэлээх булуохтаах диэммин бу быйыл бу эргэ турордум. Балаҕаҥҥа киирдэххэ умайа турар көмүлүөк, эҥинэ дьикти кэрэ тигиилэр, уран оҥоһуктар хараҕа кэрэхсэтэллэр. Бу долбуурун отой барытын кыһан, мин ону отой манна боростой оҕустук оҥор диэммин этэбинэ, онтон дьити гарааһыгар олорон оҥорор. Уонна дьэ киллэрэн биэрэр, ону мин краскалыыбын. Дьахтар киһи Софья өйүгэр ыралаабытын эр киһи тутан-хабан, ураннаан, олоххо киллэрэн ыаллар иккиэн бэйэ-бэйэлэрин хитэрсэн биэрэллэрин кэрэ бэйэлээх тэлгэһэлэрэ толору кэпсиир. Хака ыаллар, эдэр ыаллар этэргэ дылы мин ото баҕаһанаам хаҥа дьиэлэрин кытта үһүөрү холбуу сразу онно балаҕан туттан кэбиһэллэрэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Софья иистэнэр, хоруоҥкалыыр, үүнээйи арааһын үүннэрэр. Онтон Артем иллэҥ кэмигэр тэтиҥ маһынан массаастыыр тэрили, өтүйэни оҥорон атыылыыр эбит. Дьиэ кэргэн тэлгэһэтин, саха балаҕанын, Кыайыы аҕуон сылынан сэрии бэтэрээнэ сылгыһыт эһэлэрин Хэмэн Павловы ытыгылаан, үйэтитэн Дьөһөгөй төбөлөөх сэргэ толорор. Сарсыарда эрдэ турабын биэс аҥаарга туран күнү көрсөммүн бу эргэбин кууһан туран көрдөһөбүн бары үчүгэйдик дьоллоохтук баайдык тоттук олордуннар диэн. Оҕолорум онно Казахстаҥҥа олорор оҕолорум кытта чувствуйдубут дииллэр. Дьэ бу курдук таптаһар сүрэхтэр айыһар иһиэри өйдөһөр өй үүн диэн алгыһынан айаллар-туталлар, хайдаллар, олоххо кэрэни бэлэхтииллэр. Тускулана Горохова Кабельянова, Сунтаар. Күнүскү онуммут итинник биһиги биэриилэрбитин көтүппэккэ көрөр буоллуҥ. Аны киэһэ алталаах уонна аҕыс аҥардаах онуннарга көрсүөхпүт. Чэгиэн, чэбдик сылдьыҥ.